Eger siziń jumıs ornıńızda tok tez-tezden óshe berse, onda texnikalarıńız tez arada kúyip, islemey qalıwı múmkin. Bul jaǵdaydıń aldın alıw ushın sizge UPS qurılmalarınan paydalanıwdı usınıs etemiz. UPS qurılmasınıń wazıypası haqqında maǵlıwmat beretuǵın bolsaq, UPS bul elektr tarmaǵındaǵı kúshleniw joǵalǵanda yaki oynaǵanda oǵan jalǵanǵan qurılmalardı waqtınshalıq elektr energiyası menen támiyinlep turatuǵın qurılma bolıp esaplanadı. UPS ne ushın kerek? Jumıstı saqlap qalıw. Tok birden óship qalsa, kompyuterdegi kerekli hújjetlerdi saqlaw hám sistemanı qáwipsiz óshiriw ushın sizge 5-15 minut waqıt beredi. Texnikanı qorǵaw. Elektr tarmaǵındaǵı keskin kúshleniwler názik elektronika bóleklerin kúydirip jiberiwi múmkin. UPS bul soqqılardı ózine aladı hám filtrlep beredi. Maǵlıwmatlar qáwipsizligi. Qattı disk, atap aytqanda, HDD hám SSD maǵlıwmat jazıp atırǵan waqıtta tok úzilse, Windows sisteması zıyanlanıwı yaki fayllar joǵalıwı múmkin. UPS bunıń aldın aladı. UPSlerdiń keń túrdegi tańlawın bolsa siz NKS Computers dúkanınan taba alasız.